Eggúa mesal hoóde, ze morot híte górot. Ehón Moge Arkanor mazé hókumot gorér, Ruáingga ókkolé refuji kemot mazé kem borat gorér. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onlainot Justice for Mahamudullah. Kiyólla óiye Mahamudullah Malaysia giyé goi, doriyat mazé dhufi mori giyé goi. Suta ar zuta óiye dé. Mahamudullare Rohingya refugee kemor mazé dhomki diyé dé yíanolla buliyóre Mahamudullah mojbur óiyore Malaysia giyé goi, héçe mori giyé goi. Ehón mori giyé goi dé manúic híballa buliyóre insáfor dawa gorér. Ekkán sual óiye dé, e refugee kemore thaime thaime kessú manúic ókkolé hókumot goríbolla kucíc goré. E 2026or Epril macor mazé yó cúru óiye ziníc íba. Asé dé Rohingya báiyain ókkolé awaz tulédde, Dil Muhammod hoódde híbare baikot goró. Dil Muhammod hoódde híba Bormar dalal, híba honó e ham gorí fare dé, héndilla layekor manúic no, héndilla hoóiyoré ibáre baikot gorá cúru gorí diyé. Aijja bout din e ziníc ibá soli zar. Ehón siríf Mahamudullar insáf saádde manúic ókkolé yían báfi saiyíne Mahamudullah hoódde híba Rohingya koumolla honókkan zagat mazé foran di félaiyé dé, koumolla fait gorát mazé mori giyói dé, héndilla hoóiyoré añára híballa insáf saidde né? Yíanor zoriya cánti honnán hásil gorí faribá Rohingya báiyain? Gura gura fuaindóre kessú manúic ókkolé dhoilla bo dhoilla post ókkol dórat diyóre insáf ókkol soór. E Dil Muhammode bosór, 2 bosór foijjonto refugee kemot kempein gorédde, ettór ettór mujolís gorédde, e thaimot mazé ibá héndilla eggúa hóraf manúic, ibá eggúa koumoré zulúm goijjé dé, héndilla hoóiyoré honó báiyainde e hotá iínoré tulí dóijjo dé, héen dahá no za. Ehón aám maincé refugee kemoré cánti goríbar kucíc goijjé dé, e thaim yíanor mazé alem ulama ókkol, burá buri ókkol, murubbi ókkol zaga yíanoré maramari ar húnahúni ekkána gorí hoimmerar. Ehón refugee kemot mazé ehón cánti yíanoré no saáiyoré uggúa partiye ar uggúa partir hélaf statement lekí duniyaidariré dahádde organization ibáre añára no sair. Ibá zeéñtte cúru goijjé, héeñtte kiyólla tuáñra muhálef no goró? Héeñtte kiyólla tuáñra e organization ibáre muúmikká aiyédde yíanot mazé aitó no dibálla kucíc no goró? Házari házari manúic ókkolé mitinor mazé, mujolísor mazé, zadde boktór mazé Dil Muhammodor hélaf honíkkaye awaz kiyólla no tulóde? Zedún maincé Dil Muhammodor hélaf aijjattú 6 mac age tuáñra kiyólla ibá cúru no goró? 1 bosór age ibá kiyólla tuáñra cúru no goró? Ehón Dil Muhammodoré loi manúic ókkolé aite aite zeéñtte siniyar lebelor mazé foóñiccé gái, ehón hoódde Dil Muhammod hoódde híba endilla, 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 hoto dhoilla manúic ókkolóre video banai, recording gorái, hotá ókkol hoóbar. E ziníc iín aijjattú 6 mac age goríta, 1 bosór age goríta, tuáñrar hotá yíanoré duniyaidariye kodor goríto. E woktór mazé noiya goríyoré zaga yíanoré báñgi dibar kucíc gorón mani refugee kemot noiya goríyoré areggúa larái cúru gorón. Dahá zadde endilla refugee kemor zaga yíanoré loiyóre Rohingya ókkolé laráir moidan híyot banaito saádde. Arkanor azadi refugee kemot partiye partiye loito saádde. Gelde 2025or Septembor macor mazé yó uggúa kempein dahá giyé. Duwá RNC nam diyóre dini fathíye refuji kemot mazé zaga kobza goríbar kucícor mazé accíl. Kessú fathi RNC Bangladecór refuji kemot zaiyóre nojuwan ókkolóre kissú hátot loibar kucíc goijjíl, kissú sóhat daháil, ze sóhat Rohingyar nojuwan ókkolé hásel gorí nofaré de hétolla buliyóre tarár ham horosó muúmikká zadde endilla dahá nozar. Ehón refuji kemot mazé manúic ókkolóre alok alok, guruf guruf manúic zon zeéñtte borat ói zargói, noiya yut ókkolóre honíkka kobza gorí nofaríbou. Yut ókkolóre kobza goríbolla hoiyóre Arkanot larái goittó zaa foribóu, Arkanor mazé hók loitó zaa foribóu, héndilla uggúa guruf toiyar goríbar híinor hotábattar mataháte uggúa part soler. Ziyánor duniyaidariyé faida hásil gorí farer, am Rohingyattu kessú faida noór. Hétolla bazi ókkol, bodda ókkol, am refuji kemot asó de tuáñra báiyain, tuáñra sollukot tákiyóre, tuáñra ebbáiyolla ebbái maramari nodiyóre, Bangladecór hókumote noiya uggúa komiti banaiyé hoódde hóbor mozin dahá zadde, ibár mataháte tuáñra Bangladecór sáñt diyóre héndilla kissú ham horos gorí nizor decót zai faro de héndilla ekkán cúzuk rasta tuáñra tuwai soógoi. Tuáñra ekkán sinta gorí soónne, uggúa mesal hoóde, ze morot híte górot. Ehón Moge Arkanor mazé hókumot gorér, Rohingya ókkolé refuji kemot mazé kem borat gorér. Acá gorí Rohingyar zindigiré foñte foñte kurbani nogoríyoré nizor decót kurbani goré de endilla manúic ókkolóre Allaye toiyar goríbolla, e refuji kemottu nizor decót wapes ói faribólla, héndilla Rohingya báiyaindóre, nojuwan báiyaindóre Allaye toufik douk. Ehóno ze báiyain ókkol nizor decór wapesir kucícor mazé asé, Allaye taráre kamiyab gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.